Wasn't that a heck of a version of the clarinet polka here on the Sunday morning polka show of Northwest Ohio with your host, David Jackson, who is pleased as pierogi to bring you the best in polkas, waltzes, and obedics, and as we like to say, the occasional mystery tune thrown in as well just to keep things interesting. Happy Polka Sunday morning. That's our catchphrase almost, if you will. But it's also the truth. Because we think polka music is happy music, but polka music is more than happy music. It's music that gives us a chance to remember the past and hear the Polish language and hear some great musicians. And there was a time when we got to hear polka music at festivals, and hopefully someday that day will return. Hey, not only do we try to bring you the finest in polkas, waltzes, and obedics on this show, we bring you two different features as well. Those two features include the Polish word of the day and news from Poland. So without further ado, here is the Polish word of the day. Polish word of the day this week is a verb. Postępować. Postępować. Here it is in a sentence. W kontaktach z nim musisz postępować bardzo ostrożnie. W kontaktach z nim musisz postępować bardzo ostrożnie. More to come on that later. Thank you for enduring my pronunciation. But that's the only way that we're all together going to keep our Polish language alive. Hey, let's go ahead and hear some music, hopefully, from the Buffalo Concertina All-Stars. I care when he's away, dear. Go on and call him. Go on and miss him. See if I care. You used to love me. You used to hug me. You used to kiss me. You used to care. Go on and love him. Go on and hug him. Go on and kiss him. See if I care. Loved you, I always hugged you, I always kissed you, I always cared. You were away, dear, and I always called you, I always missed you, I always cared. You used to love me, you used to hug me, you used to kiss me, you used to care. Go on and love him, go on and hug him, go on and kiss him, see if I care.
cieszę się podały. Hej, moje młode czasy, hej, góra jasne góron, hej, od stałuczki ktatek, hej, wyszli mnie wykąpą, hej, wykoły sofiatek. The fabulous polka country musicians doing their inimitable take on the great, yes indeed, the great Góralska polka. Before that, we heard, I think, what could be described as a czardash from Staś Wiśniak, one of the great accordion players ever to come out of the Detroit area. And we started off that set with the Buffalo Concertina All-Stars, doing one called See If I Care. One of the other features we like to do besides the Polish word of the day here on the Sunday Morning Polka Show with your host, David Jackson, that's me, is News from Poland. And today's News from Poland from Polskie Radio is not necessarily happy or good news, but here is the headline. Polish singer Ewa Dynabrass dies at 79. Ewa Dynabrass, a longtime Polish singer and actress, died in the southern city of Kraków on Friday at the age of 79. Dubbed the Polish Edith Piaf, she was one of the greatest personalities on the Polish music scene of the last 4 decades of the 20th century. A graduate of the Drama Academy in Kraków, she made her debut in 1962 in the city's famous Cellar Under the Rams venue. The following year, she won top accolades at the Polish Song Festival in Opole and the International Song Festival in Sopot for her interpretation of the Grand Waltz Brillante with lyrics from Julian Tuwim, whom I believe is from Łódź. These successes rocketed Dynabrass to international fame. Over the next few years, she performed at the Paris Olympia, New York's Carnegie Hall, and the Variety Arts Center in London. Her strong, almost violent voice, unparalleled musicality, and a dramatic interpretive power won her extraordinary popularity. Dynabrass paid little attention to show business gossip, taking no notice of the latest fads. Her decision to withdraw from artistic activity in 2000 came as a big disappointment to her fans. Her distinctions included the Commander's Cross with a Star of the Order of Reborn Poland and the Gold Gloria Artis Medal of Merit for Culture. And of course, the song that was mentioned there is the Grand Waltz Brillante with lyrics by Julian Tuwim. And it just so happens that in the tens of thousands of songs in the old computer machine here, we happen to have that beautiful recording. So here is Ewa
Dynabrass. Oczami po sali drewnianej i serce ci wali, czy pamiętasz? Orkiestra powoli opada, przycicha, powiada, że zaraz. Czy pamiętasz, jak ze mną już znalazł twój wzrok moje oczy? Już suniesz po drodze, zamroczy, już zaraz, za chwilę. Czy pamiętasz, jak ze mną tańczyłeś? Podchodzisz na palcach i naraz nad głową żłotnęło do walca. Porywasz na życie, na śmierć, do tańca Grand Vals Brillant. Czy pamiętasz, jak ze mną tańczyłeś walca z panną Madonną, legendą tych lat? Czy pamiętasz, jak ruszył świat do tańca, świat, co w ramiona ci wpadł? Wylękniony bluźnierca, dotulałeś do serca w utajeniu kwitnące te dwie. Unoszone gorąco, unisono dyszące, jak ja cała w domysłach i w mgle. I tych dwoje nad dwiema, co też są, lecz ich nie ma, bo rzęsami zakryte, wnet zakryte i w dół jakby tam właśnie były i błękitem pieściły jedno tę, drugie tę, pół na pół. Gdy przez sufit przetaczasz, nosem gwiazdy zahaczasz, gdy po ziemi młynkujesz, to udajesz silacza. Wątłe mięśnie naprężasz, pierś herlawą wytężasz. Będę miała atletę i huzara za męża. Czy pamiętasz, jak ze mną tańczyłeś walca z panną Madonną, legendą tych lat? Czy pamiętasz, jak ruszył świat do tańca, świat, co w ramiona ci wpadł? Wylękniony bluźnierca, dotulałeś do serca w utajeniu kwitnące te dwie. Unoszone gorąco, unisono dyszące, jak ja cała w domysłach i w tle. I tych dwoje nad dwiema, co też są, lecz ich nie ma, bo rzęsami zakryte, wnet zakryte i w dół jakby tam właśnie były i błękitem pieściły jedno tę, drugie tę, pół na pół. A tu noga ugrzęzła, drzazga w bucie uwięzła, bo ma dziurę w podeszwie mój pretendent na męża. Ale zawsze się wyrwie, o już wolny odeszło i walcuje, szurając odwiniętą podeszwą. Czy pamiętasz, jak ze mną tańczyłeś walca z panną Madonną, legendą tych lat? Czy pamiętasz, jak ruszył świat do tańca, świat, co w ramiona ci wpadł? Wylękniony bluźnierca, dotulałeś do serca w utajeniu kwitnące te dwie. Unoszone gorąco, unisono dyszące, jak ja cała w domysłach i w mgle. I tych dwoje nad dwiema, co też są, lecz ich nie ma, bo rzęsami zakryte, wnet zakryte i w dół jakby tam właśnie były i błękitem pieściły jedno tę, drugie tę, pół na pół. ogrodzie swoim piękne róże dwie. Dziewczyno, dla ciebie mam
w ogrodzie swoim piękne róże dwie. Dziewczyno, kochaj mnie, jak nie będziesz ty na wieki wciąż kochała, będziesz białe róże zawsze dostawała. Mam w ogrodzie swoim piękne róże dwie. Proszę cię, kochaj mnie. In my garden there's two roses just for you. No one else will ever do. In my garden these two roses are for you. All I ask is please be true. If you love me through the years, the months, the hours, then forever you'll receive bouquets of flowers. There's two roses in my garden just for you. Please love me, 'cause I love you.
that was one heck of a nice version of the Red Wing Polka for you right there by the Chardon Polka Band. I'm assuming that's how you say that. I've been in Ohio a long time. Is it Chardon or Chardon? Anyway, they're a fabulous group from around the Cleveland area. I also send that song out to my good pal Dave Bargiel, who is a big fan of the Red Wings and of the Red Wing Polka. We also heard the White Roses Waltz from Eddie Blazonczyk. Yes, we did. And we also heard a beautiful waltz from now, unfortunately, the late Eva Dynabrass, also known as the Polish Edith Piaf. Let's revisit that Polish word of the day, postępować. Postępować. W kontaktach z nim musisz postępować bardzo ostrożnie. There's your sentence. It's a long one. All of you who speak Polish already know what it means. Those of you who don't will hear about what it means at the end of the show. All right, let's hear some brand new music from a lovely orchestra from various parts of the Great Lakes region, I suppose you could say. This is the Dynabrass. Yes, it is. And this is one that they call the Walking on the Waves. Dig it. I've been walking these shores all my day, but with you by my side, I am walking on the waves. Lovers in the distance as they walk down to the sand. Their silhouettes are on the water as they're walking hand in hand. And it's a game of sweet surrender when there's nothing left to say, and there are moments to remember once these days have gone away. I've been walking these shores all my days, but with you by my side, I am walking on the waves. I've been walking these shores all my days, but with you by my side, I am walking on the waves. Look out on the ocean, see the headlands and the strands, and you wonder what horizons will shape tomorrow's plans. And through the turning of the seasons and the cycle of the days, every drink's another reason to let tomorrow sail away. I've been walking these shores all my days, but with you by my side, I am walking on the waves. I've been walking these shores all my days, but with you by my side, I am walking on the waves. The surfing of the ocean, breakers on the shore, the echoes of our bodies, the lovers' dreams we soar. I've been walking these shores all my days, but with you by my side, I am walking on the waves. I've been walking these shores all my days, but with you by my side, I am walking on the waves. But with you by my side, I am walking on the waves. Od starego kraju biały Mazur, Mazureczek.
švec na jeho vínu, jiného švece anil velice, ako dělá opice. A na bale se opil, pohoržený tropil, domů se ubíra, byla všecko pryč. A přišel domů z brášky, snerozšli smanešky, jako dělá opice. Začal ženu být, až něho byl strach, naposled mlatil hrnce a míše, a to dělá opice. A na bale se opil, pohoržený tropil, domů se ubíra, byla všecko pryč. A přišel domů z brášky, snerozšli slanečky, jako dělá opice.
stoją róże dwie czerwone, podobno z tym na moście stoją róże dwie. Łapie cała musi dać, ale nie dała psia mać. Nie dam ci, bo by było znać. Łapie cała musi dać, zaczyna się wymawiać. Nie dam ci, bo by było znać. Krzycz podaj, nie przegniewaj cię ma zrozum. Pójdź nie małego cię posiaka jednego. Krzycz podaj, nie przegniewaj cię ma zrozum. Pójdź nie małego cię posiaka jednego. Cała buci teraz mówi, że jest nie warto bije. Cała buci teraz dać nie chce. Nie będę, ja nie będę, Jezu więcej dziewczynie. Obie cała buci teraz dać nie chce. Nie będę, ja nie będę, Jezu więcej dziewczynie. Obie cała buci teraz dać nie chce. Obie całować, aleś mi nie dała będzie za. Piekle gotowała dziewczyno niewierna. Obiecałaś, aleś mi nie dała będzie za. To piekle gotowała dziewczyno niewierna. Do drzwi pukają, głośno wołają, a Józek sobie na łóżku śni. Łapie pierzynę, rzuca w podłogę i krzyczy głośno: ratujcie mnie. Pali papierosy, pali smoki. Well, that was one heck of a version of the Smokey Joe polka.
here on the Sunday Morning Polka Show of Northwest Ohio, but also the world, because anybody on anywhere on Earth with an internet connection can tune in. And yet somehow we still only managed to get about 400 people to do it. Mercy. Well, we're just trying to build the polka audience as much as we can. So, hey, if you've listened this far all the way through to the recorded version of the show, please be sure to share it so that everybody knows you're a polka fan and everybody knows where to hear some good polka music. We heard before that Pod Mostem by Marion Lush. Boy, that was a great version of that. Send that up to our friend Frank up there in Westland, Michigan. Before that, we heard the Fiddler's Polka from Happy Louie, and even though I know he's not a listener, I send that out to my brother for his birthday. He's a fan of that song. We heard the Czechaholics doing the Monkey Polka. Oddly enough, I'm going to send that out to the love of my life, my wife Lori, and also our little pug monkey. Her name is Pinkley the pug. She kind of has a little monkey-like look to her. Before that, we heard Bialy Mazur from Lenny Gomulka, and we heard a song about waves from Dynabrass. 6 long, beautiful, perfect polka songs in a huge set of polka music here on the Sunday Morning Polka Show of Northwest Ohio. As we come near the top of the hour, I think it's time for us to play another song. Here is the Polka Family doing a really great tune. I think it's an original called I Want Love, Not Chocolate. Zapomnę tego dnia. Był u mnie zjazd całej rodziny i każdy prezent dla mnie miał. Słodyczy się zebrało wiele, cały czekoladowy stos, a ja się bardzo rozgniewałam i zakrzyczałam na cały głos, że ja nie chcę czekolady, chcę by miłość dał mi ktoś, chcę by zabrał mnie od mamy, od słodyczy mam już dość, że ja nie chcę czekolady, chcę by miłość dał mi ktoś, chcę by zabrał mnie od mamy, słodyczy mam już dość. Zaskończeni wszyscy byli moją złością i głosem, ale zrozumieć mnie też muszą, bo ja nie jestem już dzieckiem. Słodyczy się zebrało wiele, cały czekoladowy stos, a ja się bardzo rozgniewałam i zakrzyczałam na cały głos, że ja nie chcę czekolady, chcę by miłość dał mi ktoś, chcę by zabrał mnie od mamy, bo słodyczy mam już dość, że ja nie chcę czekolady, chcę by miłość dał mi ktoś, chcę by zabrał mnie od mamy, bo słodyczy mam już dość.
Horasa Horasa, as only the boys in Badinov can do. Here on the Sunday Morning Polka Show of Northwest Ohio. As we come up to the top of the hour, near the close of the show, we also heard I Want Love, Not Chocolate from the fabulous Polka Family Orchestra. Have you heard of them? They're quite good. All right, let's revisit that Polish word of the day one last time on the Polish word of the day, brought to you from transparent.com. They don't pay us or anything, but it only seems fair to say where we get it from. Postępować is the word. It is a verb. It means to act. W kontaktach z nim musisz postępować bardzo ostrożnie means you have to act very carefully when dealing with him. Well, all right. Thank you very much for listening to this episode of the Sunday Morning Polka Show of Northwest Ohio with your host, David Jackson. We very, very, very much appreciate it. Please keep those emails coming to sundaypolka@gmail.com. And let us know where you're listening from. If you've made it this far and can remember to do so, please go ahead and click the old share button when you see us on our social media, on our Facebook group, our Facebook page, our Twitter, and now even on Instagram. We're doing everything we can to become the most interactive social media polka show in the history of polka shows, or something like that. All right, let's go out with a fabulous polka from Staś Jaworski. This is one called Na Zdrowie. I think we all know what that means. Until next week, if the good Lord's willing and the creeks don't rise, do zobaczenia. Najlepiej w głowie mieć szum. Szum daje wódka i rum. Po pijanemu sam nie wiem czemu zaraz na duszy mi lżej. Hej! Zaraz na duszy mi lżej. Bardzo przepraszam bardzo. Są dziwni ludzie, że wódką gardzą. Woda ochłoda, radość to śmiech. Pić to jest cnota, nie pić to grzech. Najlepiej upić się w sztok, pić cały dzień, cały rok. Po pijanemu sam nie wiem czemu zaraz na duszy mi lżej. Zaraz na duszy mi lżej. Bardzo przepraszam bardzo. Są dziwni ludzie, że wódką gardzą. Woda ochłoda, radość to śmiech. Pić to jest cnota, nie pić to grzech. Najlepiej w głowie mieć